Ben, c'est un plaisir toujours de rencontrer le président d'un pays de l'océan Indien. Et je lui ai parlé un petit peu de la conférence judiciaire de l'océan Indien. Ça date, la première conférence date de très, très longtemps, dans les années 70. Et puis, il n'y a pas eu de conférence. Quand j'ai été nommé chef juge, j'ai fait revivre l'idée de cette conférence. On avait organisé une conférence il y a 5 ans de cela, et puis il n'y a pas eu de suite encore. Et je demandais à ce qu'on puisse faire revivre l'idée de cette conférence et avoir ça, que ce soit à Maurice, à La Réunion, aux Comores ou à Madagascar. Ça, c'est un des sujets dont on a parlé aujourd'hui. On a parlé aussi un peu de l'entraide judiciaire entre nos deux pays. Oui, justement, un protocole d'accord a été signé en ce sens. Est-ce que vous pensez que ça va changer beaucoup pour les enquêtes ? Bon, ça, je ne saurais vous dire. Moi, je suis de l'autre côté. En tant que chef juge, je suis du côté du judiciaire. Et d'après notre système, qui n'est pas le système français du tout, et au niveau pénal, bien sûr, c'est différent. Et ça, c'est du côté du parquet à Maurice. Bon, toudabor, mo remersie le prezidan malgash pou so prezans, ki linn aksepte nou invitasion pou vinn kom invite doner a nou fet de lindepandans. Me answit, se enn size ki tenir mwa bien a ker, se l'Association parlementaire de la Commission de l'Océan Indien. Set asosiasion, mo ti met sa sir pie an 2016 e li regroup, entre autres, Madagascar, La Réunion, les Seychelles, les Comores e lil Moris. Lasosiasion inn gagn kelke difikilte e pwiske Madagascar li enn parti konserne ladan, mo'nn pran lakestion avek le prezidan malgash, me le prezidan inn dir mwa koumsa ki, an se moman si, Lasanble a Madagascar est dissoute, pou ena lezeleksion an me, e apre lisi de zeleksion, kan le nouvo prezidan de Lasanble Nasional de Madagascar pou la, a se moman la, nou pou kapav koze pou nou remet sur les rails sa l'Association parlementaire de la Commission de l'Océan Indien. An bref, se plito nou diskision inn diriz lor la e lakooperasion ki nou kapav ena ant le parlman morisien e le parlman malgash, me biensir, kan le parlman malgash forme apre lezeleksion de me a Madagascar.